Kuan Khai Boihte a pianna a pa, Pa Kam Ngaih Lian, hih leitungah kum 71 sung nungta dingin a zi le tate, tu le tate, pawl le pite tawh nungta khawm dingin Topa aw, hun na sak ciang na nungtasak a, ka nuntaknate uh Topa nangma khut sungah om ahihna hang cih thakin na tate nong phawksakna ding le Topa tuni-in pawlpi in a dahte tawh dahkhawm a, lungleng khuangai mite tawh thuakkhawm dingin Topa hih hun bawl ding ka kipat laitakun nangma Kha Siangtho in kote laizangah na om lam hong kilangsak inla, lasakna, thungetna, thugenna bangkim khempeuhte hehnepna ding thupha nong piaksakna ding le hun le vai khempeuhte a pat a pat a tawp dong siangtho le limci takin hong zawhpih in ci-in Jesu Khrist nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Khai le la dawng khat dawng nih bang, hiah PYD te, la makaite kahto in ah, lasakna nei leng cih tua sak ni. Vekpi in i ding dia guai. Deihna khempeuh a kicinna Topa Jesu, kei a ding 10000 thensa hoih zaw hi. Ding 10000 thensa hoih zaw. Zangkuak unok pakza a hoih. Zangkuak unok pakza a hoih. Ama bek ken mu hi. Damna siamna ka deih teng a sung om hi. Dah hun ciang hong hehnem in, haksat ciang bukna hi. Na van dik khempeuh hong puak in hong ci. Halleluiah. Ama zangkuak unok pak hi. A tangzin sawm zong hi. Kei a ding 10000 thensa hoih zaw hi. Ka lungkhamna teng lakhia in. Ka lungkhamna teng, dahna teng hong puaksak a, dahna hong puaksak a. Ze-et hun ciang a muanhuai ka tausa. Upna siasak theihna khempeuh, upna siasak theihna khempeuh, ken tun ka nusia ta, ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in, Satan in hong do hang, Jesu hangin ka ma ka tun ding hi. Halleluiah. Ama zangkuak unok pak hi. A tangzin sawm zong hi. Kei a ding 10000 thensa hoih zaw. Aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Ama um in a deihna bang ta peuh leh, kei tungah bangbang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lua ve. Minthang gam zuanin leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah. Kei a ding 30,000 khensang hoih zaw. Aman hong nusia ngei lo ding zong hong nial ngei lo ding. Hong nusia ngei lo ding zong hong nial. Amah um in deihna bang ta peuh leh. Amah um in deihna bang ta peuh leh. Kei tungah bangbang piang ta leh lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lua ve. Minthang gam zuanin leng ding, Topa ka mu ding hi. Nungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah. Amah zangkuan un hong pak hi. A tangzing sawl zong hi. Kei a ding 30,000 khensang hoih zaw hi. Lai Siangtho simna nei ni. Late 90, tang 10na. Kote nuntakna in kum 70 sung hi a, ka cidam uh leh kum 80 bang hi ding hi. Ci-in ah hih Lai Siangtho sungah tu laitaka Pa Kam Ngaih Lian kum 71 bang hong pha thei in ah, hong dampih in ah, hih Lai Siangtho sungah kum 70 bang hi thei in ah, ka ci uh dam mahmah leh ci-in Lai Siangtho dangah zong, tua dan hong kiat kha thei in ci-in, hih pen tomlak pian ve in ah, in kum 80 bang ka ci uh dam mahmah leh ci-in ah, ahi hangin ah ei mihingte nuntakna pen kum 70 a pha ding pen zong haksa mahmah in ah tampi tak, kum 10 a si e, naungek a si e, kum 50, kum 40 cih bang zong in ah kigen thei lo in ah, tu lai bang khangno si tam mahmah in ah, tu-in i pa in ah kum 71 bang hong nuntakpih in ah, tuni in ah ka gen nop in ah, i nu i pa pen i neu pan ahi zongin ah, i tangval khit ciang ahi zongin ah, i nu i pa it ngaihna taktak pen kithei khin khol lo ahi ve. Ahi hang ta khawng en i neih tak ciangin ah, a neu lai ciang zong pai khat lai in ah, tawm khat bang picing to lai leh i tate it i ngaihna pen lian mahmah hi. I nu i pa in ah tate ngitna pen lian mahmah hi. Tuni in ah pen, hih lai munah, ama sung pana piang in ah, Pa Go Suan Thang, Khai Boih ahi zongin ah hih lai mun lian bang om in ah, Malaysia zong, a tate mah, bangzah lian ci zong bel thei lian keng in ah, om in ah, a khual a tual ahi zong om in ah, a nu a pan, a pan pen phawk mahmah ding hi, it mahmah ding hi. Tu ciangin ah kum 71 bang hong dampih in ah, tuni ama hong nusiatna hangin ah, pawlpi in ah tuni hih lai munah siattutpihna i neih theihnate sungah, thu nawngkai bangmah om het lo in ah, hunte nuamtaka kipan thei in ah, hih tan ciang kalsuanpih biak Pasian minthanna ngah ta hen. Khai le tu-in ah, inntekte lam panin ah, gennop bangbang hun, amau lam panin ah hong hi ni. Le, leitungah i tuah nop loh thu tuni-in ah ko innkuan in a tuak kha ka hih manun ah i dah mahmah hi. I pawlpi a kuamah peuh ka pa tawh kisai-ah hong uap a dah a kap mite tungah i biak Pasian in a kibangin ah daihna thupha, hehnepna kicing thupha i biak Pasian in hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin a lungdam hi. Tuni a kuamah peuh nong painate uh ko lam panin ah, inntek panin ah bangmah thukzawh nading bangmah om lo in ah, inntekte nong et vua leh mi a pha zo lo pen hi mai in ah ko innkuan pen. Ahi zongin ah tuni a nong paina uh pen i Pasian na itna uh hi cih inntek panin ah nak takpi in ah hong kibang ci dia, na ciamteh hi ung. Nak takpi in ah lungdam hi. Tuni a hong pai khempeuh tungah in ah ka pa tawh kisai pen ngen to pah mai ni in ah, ka pa tawh kisai in ah ka pa pen mi lungduai mahmah, mi nunnem mahmah mi khat hi. In ah ka neu a kipat ka pa in ah pen hong tai ngawh zong tai ngawh ngam lo hi. In ah, ahi zong tua teng ka ngaihsut ciangin ah tuzan bangin ah ka lungneu mahmah in ah, ka nau Khai Boi le ka lawmnu, amau nih pen a khasiat uh kei sang bang ci dia thuak zo lo zaw ci mai ni. Amau nih pen kah citak a kah mawk in tua cia kei zong ahi lawmte kap, ahi te la kap in ah, a khualam ah te la kap uh. Hih dan tawh pen bel ei pawl piang kei vak. Bangbang ei zongin ah ei in khawl un la, khualam ah te hehnem ni. Ci-in ah tua teng tawh tuzan ka na om vua. A ihmu lo hi mai hi ung, kei bang ihmu lo, ka lawmnu zong a ihmu lo hi in ah, am bial bual ang kipai hi mawk in, siate hi ta leh a kuamah peuh in ah theihsiamna le ka bangci dia ka ngenkhelh uh zong a kituak lo, a kilawm lo om leh zong a kuamah peuhmah in mawhmaina nong piakna dingun i biak Pasian Jesu min tawh kong thum masa hi. In ah, ka pa pen a natna pen sawt pek a na hi in ah, kum 8 sung khawng bang, bangci dia Pasian in ang kepsak in ah kum 8 sung bang a nat zawh, kum 8 sung bang hong dampih hi zaw in ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. In ah tu ciangin ah biakinn hi ta leh biakinn hong zangsak ka ngen pen hong kitukalh ngawp dih in ah a kuamah peuh in ah nong na telsiam un la, biakinn hong zangsak siate, pawlpi mite, makaite a kipan tu ciangin ah khangnote a kipan, musician-te a kipan in ah a kuamah peuh tungah lungdam thu ko ing. In ah ka pa pen den a ka cih tak a mi nunnem mahmah khat hi in ah kei zong hong nutsiat taktak ciangin ah hih leitungah pa a nei nawn lo hi mai veng e kici mai in ah, in ah kei zong sa vetvat a ka bil hong puak mawk in ah, ka lungsim ah pen omsak vet lo ding ka ci hi. Ahi zongin ah ei ci le sa tawh bel a baih lo hi mai in ah, Pasian mah in ah hehnempa Kha Siangtho mah in hehnep kei leh kei bang a kizo lo hi mai in ah, i Pasian thu in ah bangci dia hong khauhsak hi kei leh bel kei bang bel a kizo lo hi mai in. Ahi zongin ah tu ciangin ah biakinn ah bangmah nawngkai buaina om lo a, hih ci banga hun hong bawlsak i biak Pasian tungah lungdam thu ka ko lai hi. In ah ka pa pen tua den ah ka cih takin ah amau unau pen pasal li, numei thum. Hih ci veng aw, ka theihkhelh kei leh. In ah, tu in ah, numei khat le pasal nih nong dampih lai hi. In ah, denteh zia ka nauten zong, Kim Lian ten tua lam hong ngen hen la. Ken kong ngen dih in ah ka pa natna tawh kisai tua den ah ka ngen tak a, a nat a kipat kum 8 sung hong dampih hi in. Sawt pek a ka lauhlau hi in, kei bang ka dip a kuakua hi in. Tua ta nong dampih zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah in ah, tua khit ciangin ah, hong nutsiat ma deuh a nong kalsawn ci mai ni, tua na zong ka naute khat Tedim a zato a tung hi in, tua sung bang a ka dip a kua mahmah hi in. Hih peuhmah hoih het kei maw ka hi ci. A iang a tua nutsiat dih taktak ciang bangmah la mang la man lo. Koici dan hi peuhmah dia ci. In a iang Pasian in ah, i Pasian in a theih loh khat, ama theih loh a thupiang khat zong om lo hi ci. Tua tawh ka kihehnem mai a. In ah, tu ciangin ah dang khat ngen leuleu leng. Tuni hih ci banga i paikhopna pen, ko innkuan nong et uh ciangin ah, hihte innkuan bel bangmah hi peuhmah kei, zong paitak kei nong ci mai dih uh a. Ahi zongin ah hih zah mipi kong muh manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah ken den ciangin ah a ban hong zomto ning in ah tu in ah, Mang Nuam zia Cin Khawl Nuam in ah la khat hong saksak phot le maw. Tua la khat saksak hen la ka pa a thu in la hoih tak la ngen thei lo. La bel ken uk citak a a uk hi in a sa thei lo. A siam nuam mahmah hi in ah ngitha zong a nei hi in. Ahi zong kei ka tapa ngitha na leng nei in, ka tapa ka hi sak sawm le tua lam ah pai mawk in. In la bel uk citak a uk in, ka lungsim in uk in, ka deih ka taksa in zui thei lo e maw. In tua Nuam in ah nakpi takin ah, hong na saksak in hehpihna tak tawh ci ka thum ngiat hi. Tua ka pa ka phawkna la saksak phot le maw. Topa na thei cih la hi. Na lungmuanna bang liangin bang hang hong piang hiam ci mah ning. Topa thei lo a piang om lo, Topa tel lo khat zong om lo. A mailam ding a sia kong gelsak ngei kei ci. Na lungmuannate kisia in, na lametna hong bei zongin, bangkim a bawl theipa nang hong nusia lo hi. Khuavak sungah na pai zongin, khuamialpi sung na nawk zongin, aman hong cing, aman hong kem, hong ompih hi. Tun bel thuak zo kei mah ning, tun bel theisiam kei kha mah ning. Hih bang liangin bang hang hong piang hiam ci mah ning. Topa thei lo a piang om lo, Topa tel lo khat zong om lo. Na mailam ding a sia kong gelsak ngei kei ci. Tun bel thuak zo kei kha mah ning, tun bel theisiam kei kha mah ning. Hih bang liangin bang hang hong piang hiam ci mah ning. Topa thei lo a piang om lo, Topa tel lo khat zong om lo. Na mailam ding a sia kong gelsak ngei kei ci. Na mailam ding a sia kong gelsak ngei kei ci. Lungdam mahmah hi. Music kong tumsakte a kipan nuam pen hih bang hun cianga la hong sa thei ding pen kei bang ka naute kei zong bang ci dia i cia i kinaipih zaw deuh ci mai ni, tua dan khat khawng ngom le a ut mahmah hin. Nakpi takin a lungdam ing. Inah tu inah ka lawmnu inah ama lungsim a suak bang ci mai ni, ka pa a phawkna nidang cianginah ka pa hun bawl kik ni ci bang om nawn lo ding ahih maninah ka innkuanpih nu inah ama lungsim a suak dan, ka pa phawkna dan khat tua hong na nge, ama phawkna dan ka lawmnu hun a pia hi ni. Lungdam mahmah e le, a kuamah peuh ni hih zahta kong muh manun zong lungdam mahmah ung maw. Na hih ciangah note na pumpi bek uh zong hi lo inah a kuamah peuh in hih biakinnte siate hi ta leh tuni bang zingsang tung bang sia Khupte le sia Suante i siate zong pha lo kuamah om vet lo inah cingna siamna bangmah nei lo hi mah ta se leng i Jesu a it man vua kote a mite it tak lo hi mah leng zong it maw. Na hong pha teitei na man siate tua zong lungdam, tua ciang hih pawlpite tua zong lungdam ung maw. Tua ciang hih kei bang tuni bang hih dana bang ci dia leitung lam pan kamsia zong kisa zel inah, hi mah ta se leh ka pumpi zong tang zo lo inah, an zong huan zo lo inah, zingsang hiah U Donte hi ta leh, U Khupte hi ta leh, hiah ka tanute mah un ka khut zong tangsak vet lo maw. Tua zong ka lungdam mahmah maw. Na, tua cianga amau zong tua dana nopna dahna vive hi na, tun zong no zong ci mai ni. Amau zong nasepna ngah mai cia maw, a kuamah peuh pen ei nangawn zong ni khat ni nih i op zong pen hih USA pen i theihsa tek mah banga maw. Hih hamsa zong kisa tek maw, a hang maw, tuate a thate uh zong i lo inah hih banga ko a dia maw, hong sukkhia inah zong sum ngam zong bai ngam liang in om unah, U Donte tung mahmah zong lungdam maw. Tua ciang hiah sanggam u le nau a kuamah peuhte tua zong lungdam mahmah ung ci maw. Na tua ciang ka pa tawh ka kikhawlna thu pen tawmkhat ngen leng, amah pen Kau Thang cih takpi a lungduai mahmah inah, kei bang kam khat zong tai ngei lo ci mai ni, hong tai ngei vetvet lo inah, tua ciang mo thak na mang pattahsa a vive maw. Na kei bang i khualam hua i neu a kipan bangci dia na sem ngei lo i cianga na bangci dia an suk nangawn zong a kisiam lo, tuitawi nangawn zong kisiam lo inah, khat veivei bang lo kuan lang pai zo lo na cing aw, koi na seng kei man kong pua di cina man seng khong khat veivei hong sang zel na. Tua cia pa aw kei man pua di hi hing ci. Tua ciang khualam pen nasepna ngah mai cia buh zong suan thei lo inah amah mah an patta inah ciangzum tawh ka khut tawh zong khut zo lo inah, hi mah ta se zong a ka pan cing aw, lungkia ken la hi ciangzum tawh dawt suk in cinah. Tua pana hi dan khaw hi amah mah itna taktang hinah. Tua ciang amah pen sabet khawng zong uk inah ngimah khuk hang khawng bei bah thei zel na khat veivei bang. Tua cianga pah cin dawn lang zong cing nang khuazing a zong pai siam lo inah, bang hanga nang dawn na naute paisak ve cinah. Tua zah dongah itna hong lak den maw ka pa hinah. An sulang zong ka ngei mah tu inah amah man huai cih khong hinah. Ka pa ngeina pen ko ka thuh zawh loh hang amah pen a lungduai mahmah inah. Tua dana ka pa pen zong nunnem mahmah inah, i khuapihte bang zong cih takpi a, ahi zong man zong ka sa, Tuimang khua sungah zong lungduai pen inteh a cih mah bang va lungduai cih tak mah lungduai maw. Na zong ka pa tungah zong ka khasiatna ding zong om vet lo maw. Na tua lungdam mahmah ka hih ciang dong ang patta inah ka pai ding zong bangci dia amah zong bangci dia ngai luai cia cing aw. Ka mit dimin zong kong et nai lopi cing nang pai di maw cinah, ang kah ngaungau na pa aw ang kah ken la cidama ka pai ci zawhna ding uh thu ang etsak zaw in. Kau Thang kiang ka tun zawhna ding uh kei la dam lo muanmuan a dam lo pa thu ang et ngeihsak in la cidama hun khat ciang kimu ding hi aw cinah, hun khat ciang kimu veve ding hi cinah. Nung zong kiho inah pa aw muanmuan teng ciah khawng ngak ding na hi aw, ko zong khat vei ciang mi bang a pilna ka neih loh hang satian khawng thu ngetnget leng zong Topan piak thei a le zong ciah ding tua ciang nong na ngak tentan in aw cinah tun zong ngak zo lo suak maw. Na hang tua Kau Thang cih takpi a lungduai inah ko bang ka mang bua zong mangsia zong mang mat vet lo ve. Na tua dana bangci dia mang tua i mang ang kihil cih dan zong thei khol lo e maw. Ihmut nuama zong ihmutsak inah tu lung zong ko bang ko nupa bang bangci dia cinna u pen ka hi uh hang zong bangci dia nei vet lo inah kau nau sung va zong ina lo pen mah hi inah. Tua dan a om to na, tuate a man ngina keute bang ute zong ci ngei lo maw. Aw khum mahmah in ho den ka pa tungah zong lungdam mahmah ing ci. Nidang ciang ka pa tungtang a ngen dih ciang zong ngen thei lo dih ka ciang den ciang hia U Donte khong, Siangte khong, ka pi Siangte khong zong ngen nuam dih ciang maw. Ken hih zah ci ning, lungdam peuhmah hi le. Kim Lian ahi zong a Pa Khai zong maw, a ngen nop bangbang om leh amau hun na pia hi ni ei le. Kei zong ka Pa Lian tungtang ah a tawm naite kam khat kam nih ngen nuam ing. Ina, kei bel khualam om lai. Ka neu pan 15 ciang bek mah khua om e. Ka Pa Lian in bel Lian no ci se in maw, amah bek mah in Lian no ci in. Amah i aw nem dan le amah i thudik dan maw. In ciang tua pan tua, Mizoram 15 cin ciang Mizoram pai, 18 cin ciang Mali, Mali ka pan ka, Mali pan hi ciang bang kum 19 bang hi ta ka khualzin zawh. In khualam zong tel melmel om lo, kiho ciang bek maimai in maw. Kei bel in ah ka pate unau lakah hong dampih ko i thei a, hong dampih bel mi guk hi in, ka nipi uh le ka pa bek mah dam lai hi mai e. Ci dan hi in, ka nipi mahmah uh zong dam mel lo in, zong a luang vai zong a pai zo diam bel thei lo maw. In thungetna phawk nin ciang, tua ka Pa Lian i ta Khup No zong dam lo in, Tedim ah om, zato ah cih bang hi lian lo ngei, thungetna ah tampi tak ngen nin ciang, zing ciang zong a luang hawm a tuh theih nading uh le ciang, ko i mite i nopna dahna pha zo lo mah le biakinn dim mah nong pai uh a lungdam in ah ciah ciang ding ciang uh a, a vuat a ei kei le mo om vak in tua ne lo in ciahsak kei un cih hi la. Kei bel ka ngen, ka Pa Lian a tawpna hi taktak ciang ci ka ngen, ngen lo liang a ka om dih ci hi in, ngen nop mah, ka ngen nop a tam mahmah. Tua teng ci mai ni ei, lungdam e. Ka ute gen zong bel kicing man, ken zong tawm khat. Tuni tawh ka pa tawh hun nunung hi ta ciang na cih ngaihsutna teng le ka pa ka phawkna teng tawh in ken zong tawm khat hong gen ning in. Ka pa in pen ka unau ci mai ni in, amah ka ute gen mah bangin thudik mahmah in, no nau pen ki-it ding in, na omna pohpoh ah in nuamta om khawm ding cih vive in na hong genpih den in ah, in ama thudik dan pen en in tua dan na hi zaw leng ci leng, amah no cih dandan na ve hong ci e, in a tate kam zong hong nial ngei lo pa khat hi in, in ka pa tungtang a bel hi leh ka pa pen a dam lo a kipat nai le bel, amah bel na ka un kum 8 cin, 2010 kum hong pan a kipan to in, a yang bel a na siatpi lian bel 2015 hi tak teng ka tun lian uh ciang a, tua pan a lupna tung ngak lian a hong om maw ci in, tua pan bangmah zong sem zo nawn lo. Inn zato paisak Lamka khawng hi ta leh, in Tonsim khawng hi ta leh, tua khit ciang Kawlpi Tedim cih dan khawng a paisak in, tua teng a paisak in na pai nopna om lai hiam, na lunggulhna om lai hiam ci-in a dong leng, in phamawh nawn kei, hih teng tawh ka lungkim khin ta. In no zong lunghimawh kei un. In kei bangbang kei hi ka ci zong na lung nuam tang hong ci-in, tua teng tawh kiho to zel cih dan hi. Ciang tua hong gim takpi lian bel nungkal ni nih ni hong gim mahmah pian in tua gim cianga in bang cih ding ci ka nau Khup lah Tedim a pai ta cianga, a tua teng le inn ah kei tung a nu tawh bek om uh a cianga a man lah don zo lo. In bangbang le u le naute a kiang a ko in a tua dan na hi un ci kiho to in. In tua khat vei ni cianga tua hong cih cianga zani sun cianga nai 2 le minute 20 pawl ah nusia maw ci hi in, tengah ko lian in zong gen tang mah bang Tedim a om ka nau Khupte mahmah zong a kihehnep siam nading le in a mo zong bel amah bang a dam lo hi in, zani cianga a zak cianga a lungnuam lo in a natna khat in kah pian lai ci-in tua khawng zong cidam taka khua tung kik theih nang maw. In tua zong thungetna phawk un cih gen nuam lai ung ei. In tua le ong ko bel ko ten zong gen mah banga in siatna nopna zong kuamah kipha zo lo. Hi ta mah le note in itna tawh dana nong uam man uh leh ciang pawlpi mi a kuamah tung hi ta le zong lungdam mahmah hi ung cih tua ciang in ta lungdam ei. Tua hi leh ka pa tawh kisai in ah themcik khat ken kong ngen nuam lai a, leitungah pa cih om nawn lo ding hi mawk ahih cianga nakpi takin a ka dah mahmah hi. Hi in ah ka nauten zong pa hopih zel in ci in ah, kei zong a thei lo hi kei veng aw, hopih khin mai ing kici zel in ah. Kei tawh ka kiho cianga aman lah kei pau tel thei lo, ken lah ama pau tel thei lo ka hih cianga ka innkuanpihnu le a Pa Khai kap mai hi. Inn lam tawh kisai amau nih hi in ah, inntekte bangci dan a le zong nong ci mai dih vua, ahi zongin ah, bangci dia, nong na telsiam mai unla, inntekte ahi ci hi mai na ci mai unla, ahi in ah, ka pa pen ko nih bang, ko unau sungah ci mai ni, kei tawh nak kithuah pen ding, nasep a kipat nak kithuah mahmah ka hih cianga, in i nute bel ngai lo i cihna hi kei in ah, ka nu tawh bel tam kithuah lo ci mai ni, ka pa tawh inn hi ta leh, a pualam hi ta leh, kithuah citaka kithuah ka hih ciang ua. In ah, ahi zongin ah nu le pa ngai lo kuamah om lo ding, den a ka cih taka kei zong a thei lo hi kei veng aw a kicici hi in ah, tua kikal le hong nusia hi in. Bangbang ahi zongin ah i nuntakna pen hong nei khat a om na hi ngingei cih pen tua pen a thakin ah ka phawk a, in, ka dah mahmah hang, ka pa ka phawk mahmah hang ka khitui pen luang lo zaw hi kei. Pasian i hong ompihna hang hi ka, tua hang hi, ka na ci a, in ah, Malaysia zong, Malaysia zong ka nau khat om in ah i theih ding in ah, ia Thawtuang u maw? Thawtuang u tawh kiteng, amau zong hun na na bawl cih dan hi in, tua ciangin ah khualam ah hantanna dinga kipan a sep a bawlna di khempeuh ah bangmah nawngkai buaina haksatnate om het lo a, hanmual ah a khak theihna dingun, a vui theihna dingun zong tua zong tenteh thungetna nong na phawk unla, tua khit ciangin ah inn lama a om ka naute pen ka ngaihsun phadeuh a, a naupang vive a bangmah vaihawm thei lo tumteng hi lailai in, tua mahmah zong ka papau Kim Lian pa ci leng a om a, tua in koici suahsuah diam ci khat, tua zong ngaihsutpi khat in ah, tua zong kei ka lungsim kipeipei mai a, lawmten bel a lungnuam mahmah sa vak in ah, tua mahmah zong, tu zinga, Sia Michael te nupa pai a bang i Kawlngam ah pen han na leng zong misi zong kivuisak lo, tua khawng zong a om hi in, ei a hampha mahmah hi a ci mah banga, kei bang, Pasian in ah ei a dia ngelsak hi. A hun kingak, pawlpite man loh ni ci khawng le vaibuai mahmah ni khawng tawh kituak kha lai le ci khawng ka ngaihsut ciang, Pasian in ah a lem hong ngelsak hi e cih dan khat in a ngaihsun zaw ing. Dah le kah dingin ah, kah dingin ah ka na ngaihsun kei mai a, a kuamah peuhmah in ah nong na telsiamna ding un ah kong thum hi. In ah tu ciangin ah hih biakinn mahmah zong i zat pen pawlpi a kipat kei bang ka kisuanna tam mahmah in ah, pawlpi biakinn tansinzi bawl di ci leng zong mi dan a, a mawtaw zia dan a, a pei zalzal thei cihna mi kihi lo lailai in. In, tua mahmah zong ei a dia pen bel biakinn la puah thei lo lai i cianga, in, hih bekbek zong lungdam thu koh tak hi a ci in ah kei bang. In ah, tua teng hong ngen hi bialbual mai ning in ah, tu in ah Thawtuang in ah ka pa ka phawkna Thawtuang in ah la saksak hen la, tua khit ciang a hun zui in ah tawm khat kong ngen to nuam lai a, nong na theisiam un la, den ciang hunpipa Sia Suan in amah a kisam i ten kuan tua dan hi cia man khui tuahsak mai la maw? Khamuangin tawldam hiuhiau ta ning, bangmah kisapna lohna Jesu kiangah cih tawh, a dahkap khempeuh ta dingin ah langsan ning ei leh. Sia lungmawl ka hi lo, va bang pil ka hi zaw, mihing muan sangin Topa a ka muang ta. Milian gintaksa, ama ginna ka koih, ka omdan ding aman a thei zaw ngal a. Khamuang in tawldam hiuhiau ta ning. Thil dang bangmah ka ngai nawn lo e. Ka neih Jesu a bang teng bukim ta hi. Kei ka na hampha om tuan diam maw? Ka limbel Topa la, tote Topa ahi, ama a tangsap kicite om ngei lo. Khuavel thei phak lo, tangtawn in nuam a nei, tua ah teng sam dingin kei a hon cial hi. Ka bianga mittuite pahna ziakin luang ta, haksa gentheihna ka kha tawldamna, ka leigim thuakna, vangam hong naisaktu, leigo ka nei lo zong, vango in hong ngak. Khamuang in tawldam hiuhiau ta ning. Thil dang bangmah ka ngai nawn lo e. Ka neih Jesu a bang teng bukim ta hi. Kei ka na hampha om tuan diam maw? Tangthupha tangkopi ka nekmuhna ahi, amah deih lamsep ka damsan ahi, amah min suanga ka kalsuanna peuh ah khutvuakin hong thawn kiksak ngei lo hi. Khamuang in tawldam hiuhiau ta ning. Thil dang bangmah ka ngai nawn lo e. Ka neih Jesu a bang teng bukim ta hi. Ka na hampha om tuan diam maw? Khamuang in tawldam hiuhiau ta ning. I mazang ni, kumpite mahmah bang hangin ah. Den ciangin ah, a mai-ah bangmah om kei maw? Ina om kei leh khualam a kipan hi taka tanu sepsak a kuamah khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam thu kong ko hi. Khualam ah zong buai mahmah in ahi tak ah zong, U Khupte innkuan, amau innkuan bang U Khup in kam khat kam nih a ngen nop om leh hong na ngensak leh hoih ding hi ve. Om kei leh a ngim ka pa tawh kisai a khualam a kipat, Malaysia kipan a ngim a tawl a kuamah khempeuh tungah i Pasian Kha Siangtho in tawldamna, daihna thupha, nopna thupha hong tungsak ngiat ta hen. U Don in ka ngen nuam ciai dai, U Don, minute 10 hong pe ni ei maw? Minute 10. Lungdam e le ci ne la, Pu Sang in a hun hong hop nuam mahmah ing maw. Kei zong ka pate lak pan a tawpna ding ta in ah, tu laitak, bangci ding ahi a, ei a ding in ah, i pawi nengneng thu tuamtuam tam in ah, tua kawmkal lak pan ahi dan a ko siatna ka tuak khut ciang ka lungsim khat tuni om ngeungau in ah, ei pawi buai, ei buai laitak ahi dan i hi, tu laitakin nasem silbawl mi tam mahmah a, kawmkal na lak pan ahi dan i tuak sese aw cih khawng ka lungsim a om in ah, tua dan a ka ngaihsut sut leh tua kikal leh bangci dia, siate, upate, pawlpi mite vaihawm siamsa mahmah ing. Ka lungdam mahmah tuni bang hiam cih leh, zing a sai a zong, pawlpi na zong pawi thupi tuamtuam nei hi manin ah, hih sihna bang hong om ding hi leh zong, khak thei hi leh na si nai kei leh hoih dih ve cih dih hi zaw lai in ah, tua i cih tangin ah, a site pen ei cih dan a piang hi lo a hong si in ah, hih hangin ah pawlpite in a hunte huh bangci dia ngelngel in ah, zing a sai a pawlpi vai a thu tuamtuam khua sungah zong om ding ahih ciangah tuate lak pan tuni hih danin ah tutpihna nei ding tua dan ciang en ciangin ah, ko ahi thu pen laih theih lo, la khin theih ahi thu lo banah, nong hih vaihawmsak uh, ko sanggam lam panin ah ka pa uh tungah lungdamna hong ngen kikkik hi ung. Tua khit ciangin ah tuni zong upmawh lopi zingsang i sawh ciangin ah sautang khak bangin ah, palian si hong kicih ciangin ah kidip kawm mahmah in ah lamen het lo in ah, nunglam khawngah zong, Cingboite sangte kiang dongin ah, bang ci ei pa ci leng a mo hoih mahmah e ci-in ah kilungmuang mahmah e, lungmuan mahmah laitak a hong bei lak a cih ciang lamdang sa vat in ah, no zong lamdang sa ni un, ko zong lamdang sa ung. Ahi hang Pasian in ah a kemte, a huaite a dingin ah tawldamna ama angah, ka tapa la zaw ning ciang laksak hi zaw ding hi ka pa uh ci-in ah, ka ngaihsun a, ko zia sangte tawh pen unau khat hi-in ah, ka pute uh laingui kizom sitset in ah, kinai lai mahmah in ah, ka pa pan zong, ka pa lian zong tun ka pate unau tengah zong pa aw ka cih ding om nawn lo in ah, amah bekbek pa lian ka cih hi-in ah, tun hong beisan taktak cih hong ka ngaihsut ciangin ah, ka khut ka khe bang luang kauhkauh na mahmah in ah, tu sung bang dam het lo na hong ka sep hang zong ka khut ka khe luang kauhkauh in ah, a tua teng ding a haisa khat a hong khoikhoi hi ding hi ven cih khawng pen ka lungsim ah tuni khawng ngaihsunsun in ah, aman zong hong ngai mahmah, a sung a lai pan a piangcah ding mah bang a don aw ci nang sam ngeungeu na khualam hi ta leh, lai hi ta leh, hong it hong ngai in zong ko zong pa aw mah ci ngaungau in ah, kingai mahmah in ah, tua teng kal ah hih lai thu teng hong piang hi. Tua mah bangin ah, kei zong ka pa lian itna ama luang tungah ngen kei leng, nidang ciang ka ngen ding a ngen thei lo ding ka hih ciang ci-in ah, khualam bek ah zong kizom mahmah in ah, kei ka pate in ka neu lai ang nusia ahih ciang a ka pa tuan le amah bekbek hi-in ah ka lamet, amah bekbek ka ngawlbawl ahi zongin, ka vok cilnget bek ahi zongin, ka sengsia in ah ka lawh ning hi leh zong, a sawl a ka, amah vive kam ka sawl, zingsang khua vak po lah inn uh tungsukin, na khempeuh ka sawl tak in, a na khempeuh ka sawl ciang zong nial ngei vet lo in ah, ken khut le khe a pa aw ci-a ka zat mah bang aman zong ta hong ci-in ah, a tate tawh zong deih lo in ah, bangci dia hong it hong ngai ngiat in ah, khualam ah zong kizom mahmah in ah, Ka tate bek zong a pute kiang mah bangin a pu Tuante kiang, a pu Sangte kiang dia, a pu Sangte kiang. Tua lai bang ka tate zong khuavak peuh le tungsuk pahpah cih dan hi na, ka kizop dan uh, dia Pingo zong tel mahmah dia kong hang va taisuk pahpah cianga kei bang ka tate sam in ah kua pai hiam ci leng a mo inn mah na tungsuk pahpah cih dan hi na, kizom mahmah in tua teng tawh. Amah bang dam het lo in ah zato bang mun tampi hong pai in ah, Tedim bang zato hong lum in ah, tua hangin ah zong ka pasal tung zong ka lungdam mahmah, na pa hi ciang na cin tawm bek sum khak vong ci pan hong khakpih in kinuam mahmah hi ka pasal tungah zong. Tua khit ciangin ah Tonzang ah zong zato hong lum leuleu, tua ciang zong tawm bek khak hong ci leuleu na, ka pasal mahmah zong tua bang hong cih ciangin ah nang na pate hih zah a dam lai hong en na khak ho, a dam loh ciang ci na, tua mahmah zong ka innkuanpihte, ka tate le ka pasalte in ngen in ahi leng tawm bek khak hong ci pahpah na, a nuntak lai ci ni, tua bangin ah kei in zong na khak zo in ah tua dan teng ka hi hong ka ngaihsut ciang tun, aw, tua dan hong ka hi hi hong teng ka lungdam mah se cih khat hong ka lungsim sungah hong om mahmah in ah, tua teng kei i bangci dia ama i nuntak lai-a ama dinga ka kiho theihna teng uh zong ka lung a dam mahmah, ka nuam mahmah, ama tungah zong ngen ngen ding ci leng ngen ding tam mahmah in ah, bei ngei lo ding in ah, hi ta mah le no, tuni mahmah zong i sanggamte zong a mi nong en hi na hi lecin uh, elhtak ding, muantak ding, belhtak ding om lo in ah, hih dan hi in, ahi hangin no tua teng ci lo in, upna hi sanggamte zongin khua le tui ang kuamah ciat ci itna tawh nangmah hoih lote ngaidam bawl ang kikiatsak in ah, aw, hih teng kam ngen dante tua dan ahi hangin a mo, a lunggimna teng la ihmut lo teng uh tawh, lungam teng uh tawh, hih dan a om hi ci in ah ngaidam bawl mah deihtakin ah bangci dia hong hoih laksak un la, hong tuahsak un cih zong kong vaikhak a, tua khit ciangin ah ka tanu ko zong, tanu khat nei suak in ah Cingboih mahmah zong ko a dingin kei bangin ka sanggampa zi ahih mah bangin tanu hoih bang kinei in ah, mo hoih kinei in ah, amah bang siam mahmah in ah, tek a pite ho khial lo in, sanggam teng ho khial lo in, paina munna hih tuak a, ho tuak a, ngen tuak a, tua dan hong it ngiat in ah kuamah bangci dia hong deidan vet lo in ah, u aw, ci in ah hong ci ngeungeu in ah, tua teng hong ka ngaihsut ciang zong ko a dingin tanu hoih mahmah, mipil mahmah, misiam mahmah khat, mo a ka neih khak mahmah zong kei zong manpha kisa ing, kei zong lungdam ing, ka pate zong lungdam ding hi, nute zong lungdam ding hi, sanggamte zong lungdam ding hi. Tua khit ciangin ah hih lai munah zong ka tun uh ciangin ah zong, a mo unau pen pasal li le numei li a dam lai giat hi in ah, ka sanggamte unau ah, tua hi in ah, tua khit ciangin ah, ken hih lai ka tun ciang zong aman, ka pa lian in ah, Don, na u pen tanupi na kai ding hi hong ci in, ken oi, a bangbang ahi zong kei a dang a zong om tei ka hih ciang naute in ah, hawmbawl leng hoih ding hi, tua dan in ah khat le khat ei biak hi lo sang i tangpuak sang in ah i naute zong mai ciangin ah hawmbawl ni ka cih leh ka pa lian tua dan hi lo e ci in, kei zong nialnial in, kei kong tanuk lo hangin ka sep om le sem ding, ka nek ding om le sem ding, ne ding hi lel ing, kei hong tanu sese lo ding, a bul ang koih sese kei in, ken kong sep ding zong khiam kei ning, nek ding zong khiam kei ning ci kidawng in ah, ka kidawn ciang man tua dan hi thei lo e ci in ah, kei zong sang zo lo. Tua ciang a Khaiboih ciah to, ciah to ciang a vaikhak ngeungeu in ah hong tun ciang, ciah Khaiboih ngen kik in ah, bangbang ahi zong nong nialnel lo, Don a ka pan tua dan ci ahih manin nang le nuam pen bul ding hi. Tua dan ang tehsa hi, nang pen u pen na hi mah bangin ah, nang a khatna koih ding, kei i sa sung pan a, a piang pen, a ni lunte, ning vang cingte cih dan lam om lo ahih manin nang lo tai thei lo hi, ka pan cing vaikhak ngeng ahih manin nang na san kul in nuam pen na zom a koih kul hi, nuam pen innpi pan in ah, innpi pan hi sut ciangin nuam pen innpi hi. Innpi pen amah, innpi i ta ahih manin nuam in zomsak ding hi ci. Ka pan ngen hi ven a cih ciang a kei zong aw bangbang ahi zongin nu le pa thu vaihawm pen bangmah pen nial ding ka lungsim ah om nawn lo, sangpa lian tua pan a kizo sitset. Aw kei ka nu ka pan zong hih dan ngai a, gam tuam pek pan a gamlapi pan a hih dan a ngen ngaungau a hih dan a ken ka nialnial hangin a hih dan ci ciang i mah ei cin kei zong sangin ah tua hanga kei zong a mawhna tanu bula ka om theihna tua hi in ah a tua tangthu a tel lote in hihte bang hang a ken hih dan tangtang hiam pawlkhat hong ci zong om thei dingin a hiang ko i kizopna pen tua dan hi in ah ka kizopna uh tua khua tengah kei tua tungah hia a mawhna bula nuamtak ko ngel ka om theihna tangthu uh tua dan hi. Lungdam mahmah ung, tuni hih banga nong pai huh tun zong thabe zongin ah nang halna takhuai zongin note mahmah zong Pasian in thupha hong pia ding ko i dahna hih dan nang ompihnate uh zong ko zong lungdam mahmah ung cih lo ding ngen didang om lo manin ah ka lungdamna ka pa tungah a tawpna hih mah bangin ah tua teng a tom kim in ah hong ngen pak hi ning. Ngen ding hi leng pen saupi ngen ding ci leng bel ngen ding tam lua in ah a hiangin ah tuhun pen ei pawtpawt nop hangin ah na i tawh nasepna ahih manin deng ciang zong ahi zong nasep hun nong tung om zel ding a zingsang lol nuam nasep hun dingin ah hih laitak a ei thu bek a ngamtat theih lohna ahih manin ah ciakciak leng zong ei ding a hoih hangin ah hih khin lo ahih manin tua teng a tom kim in ah hong ngen pak hi ziau ning ei, lungdam ei. Themkhat ngen nuam lai veng khin. Pawl dang pan a pai Siang mu veng aw, Siang hih pawl ahi lo, pawl dang pan a paite hehpihna tawh nong na dinsak mai vo. Siang tawh Nu Kimte zong mu veng aw, Nu Kimte nupa zong. Nang sian dam le. Aw, Khaite zong maw, nakpi takin ah lungdam hi, nong na din loh huangin ah, inntekten hong kimangngilh lo ding hi cih tua nong na ciaptehsak unla, tu ciangin ah, ngen, tua den ah U Don hong ngen teng pen innpipa ngen sang kician zaw ei. Ina, chairman hong sepsak U Ngen ahi zongin ah, Sia Suan ahi zongin ah, amaute tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Ina, inntekte hih dan hi cih nong ngen khelh, ham khelh nate khempeuh mipi le i biak Pasian in mawhmaina nong piakna dingun kong thum hi. Tu-in ah U Ngen tungah, chairman pa tungah i hunte ap kik ni, lungdam. Khai le, tuni pa tungtangah lungkimhuai takin ah, inntek lam pan ahi zongin ah, hia u le naute na genna i neihnate thupi mahmah in ah, hun mailam ah zong om lo ding ahih manin ah tuni in ah, hih pen a thupi mahmah hi ci-in ah zong pulak nuam hi. Khai le tu-in ah, pawlpi lam panin ah, zaksakna ahi zongin ah, tute a huam thungetna ahi zongin ah, hia Sia Thang amah Jesu min tawh a cial hi ni. I it mahmah i pa, Pa Kam Ngaih Lian in hong nusiat vat tak ciangin ah, i dipngek hong sun in ah, zingsang thu kiza in ah, tua ciangin ah bangci ding ci-in ah inntek lamte zong ka na hopih a, inntekte in ah pawlpite i gelna bangbang ka thukim hi hong cih ciangin ah, upa lamte tawh hong kithuza in ah, zingsang a hong nusiat thu i zak pen tuni takin ah a kihih, pawlpi in siattutpihna a kigel ahi a, tua tawh kisai in ah, inntekte zong hong kizawh mahmah manin zong nakpi takin ah thupi ka sa a, bang bai zong ah, hiah pa in ah kum 71 tan bang hong dampihna ah, tuni in ah amau zong hong gen uh ciangin kum 8, kum 9, kum 10 lom bang amaute lungkim takin na khoi thei in, pawlpi anglum ngah in ah nakpi takin ah i khoi khit ciangin hong nusiatna ah, tuni in ah a nai a gamla a dah a kap khempeuhte zong Jesu Pasian hehnepna vanglian Jesu Pasian hong piaksak ngiat ta hen. In, i ngeina om mah bangin ah pianna nu pianna pa, zi sunga suak tate pianpih laigui zom i ngeina in a huam ahih manin ah pawlpi i a min tawh galna pen thusate tungah kipia hi. In pawlpi in ah hih bang hun ciangin ah mote thuzuite kivaihawm nawn lo in ah a sumtang in ah a piak ding kikhentat ahih manin ah thusate tungah a kipia ahi hi. Tua hi in ah thusa zong kikoihsak in pawlpi lam pan khat kiseh in, inntek lam pan khat kiseh in, tua bang dan in ah i paiziate, i paidante tawmkhat a pulak ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah hih i pa i nusiatna hangin ah, hiah Thang Khai Boihte i pianna pa taktak hi in ah, pawlpi in zong a kibang in ah kidahpih ngiat hi maw. Tua ahih manin tuni in ah thu i ngen ding a, tun ei nitak, tun khuamial, tun nai 8 ci mai ni. I Kawlgam tun amau zingsang a kipan ta hi a, tuni i Kawlgam a dingin ah daitanna hun zong a na nei ding uh hi. Tua hi in ah ei USA a dingin ah nai 1 kim pawl ei kha tam maw. Tua hi in ah nuamtakin a daitan theihna ngai zongin nakpitak thu i ngen ding a, in Kawlgam khua hun hoih lohte i theih hi in ah, bang bai zong in ah ei khamtung mualdawn ah om ih manin ah phadawm ci ni maw. In lungkimhuai takin ah si zong kidelh thei tek dingin ah i lamen a, bang bai zong nakpi takin ah thu ngen ni in ah, in tu teng i phulkhak thute maw, zak phet le vaihawm lo a phamawhna bang pai pahpah e. Ahi hangin ah dah bang kuate kizo mahmah zel in ah tua pen thupi ka sa mahmah hi. In vaihawm lam pan zong tu zing bang pen i pawlpi vaibah vailap ding a la khah nuam si. In ka bang cia busy mahmah maw. In kuate seh ding, lo kikuan ngekngek hi mawk ahih cia tuni pen Sani nipi la deng lo, kua teng off ding cih khawng in kibuai sim tham in, ahi zong in ah a gim a tawl ding a khut zang de sehte na kuaman nial lo in ah, in tuni a ki-ong mian thei hi in ah, Sia Suan zong ka hopih tuan kei a tuam in maw, in hunpi ding ci mai in ah, ya Pa Gen zong tua bang dan hi mai in ah, a kuamah tek in ah donghu in ah thu le late i kisan diamdiam theih man zong thupi ka sa hi. Topa mai-ah thu ngen khawm nuam ahih manin i vekpi in ding dih ni. I vekpi in ding ni in ah, a huam thunget tawh a thuah nuam ahih manin ah, ya dahte sung pan a dah diak Thang Khai Boih, hiah Cing Boih, amau innkuan maw. Hiah a vek un ah inntek lam deuh zong hi ta a kitusak ahih manin, in khut nga theite in zong khut nga in ah, deihtakin ah thu ngen khawm ni in, a tawpna amen cih theih dingin ken hong khup ding hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Topa aw, leitungah maw Topa kote a ding. Halleluiah, amen. Khuakip om lo a Topa ka zingzin khualzinna uh ahih manin tuni in. Oh, amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Hei dil long mai lam sai long la, vei ken long fai ken lei san. Halleluiah, amen, halleluiah, amen. Topa aw, nangman na tate Topa hong nem inla, Topa na tate Topa hong tonpih in. Hei ko for ke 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 for ke se ke se. Iu dili bi ken mo rai sai het for hai sa hai ken lo hai het for se. Oh, halleluiah, amen, amen, halleluiah, amen. Nizah dingte Topa nang na ciangtan a na seh khin a, ka dam hun tan dingte Topa nangman na seh khin a na ciangtan a Topa, a ni teng tun ciang Topa koten ka nolh thei nawn kei uh a, ahi hang Topa piangna khempeuh Topa na tate, aw nangmah kong up kong muannate khahsuah het lo Topa kinem zo leh Topa, aw nep dan Topa siam ding, thuak dan siam ding Topa, thuak hatnate Topa tunin dah bangkuate sung pan Topa nakpi takin Topa nang in Topa Kha Siangtho zaitha nong gotsak nadingin Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Amen, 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 amen. Oh, they can for I say, can for I say. It can more high the Lord say, can for high and be head price say. Topa aw, nangman tunin, oh, na hehnepna kha zak inla tunin Topa, oh, na khalum nuai-ah Topa na tate Topa tunin akpi na note Topa kha kawmah Topa opluma huai ciamciam bangin Topa nang in hong huaisak inla Topa hong kepsak ngiat in aw Topa. Oh, amen, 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 amen. Tunin Topa, halleluiah, amen. Oh, a palian i nusiat Topa, a it a zi Topa. Oh, khangluite in papite in lukham tuptan a ci a Topa. Oh, a man Topa, oh, thuak lah mahmah mai deih man Topa tunin. Hehnem siampa lawm hoih Jesu in Topa. Nisim naisimin Topa tunin ah. Oh, a hawhna ciahna tutna khawlna Topa na kikholhpih a. Nang in Topa khamuanna Topa tha nong dipsak a. Oh, nepna Topa thupha nong piaksak den in Topa. A it a zi a din Topa Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Topa, halleluiah, amen, dahte sung pan a dah diak. Oh, a kapte sung pan a kap diak Topa, halleluiah, amen, hiah. Oh, Thangte unau Topa Khai Boih Thang ahi zong. Oh, Cing Boih ahi zongin. Oh, tunin Topa hiah a nau tapa ahi zongin. Oh, Topa, oh, Malaysia om ahi zongin. Oh, Kawlgam a omte ahi zong Topa tunin ah. Hih lai mun pan Topa na Jesu na min tawh thu ngetsakin thupha ka pia uh hi. Thuakzahna tha hong gotsak inla, Tedim ah sanggampa dam lo zato lum zong, oh, cidam ngiat a, oh, Pa Luangte delh zo a, oh, Pa Luangte pham zo a, a ciah zo zah dong dingin, oh, hun lap ka Pasian in hun lapin, oh, ta tungah Topa damna nong piaksak dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Innsung vai khempeuh Topa thakin nangman hawmpih inla, a zingvai Topa thakin hawmpih inla, nangma khutma khemate ngaksak inla, pa i om loh nungah Topa innsung hawm mahmah deih man, tua lai-ah Topa tunin pa dinmunah nangmah na ding inla, nu dinmunah na ding inla, oh, hawm ding gel ding khempeuh ziuzire Topa nangmah kisekin, nangman Topa na hawmpih inla, na tonpih inla, na kalsuanpih inla, thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, oh, tuzan, oh, Kawlgam a din Topa zingsang sun a kipan to ta ahih man, oh, pawlpi vai kihawmna, pawlpi a sisian bangin siampi khut tungah in Topa, ka it mahmah ka pa uh palian, oh, lei-ah tuh thei-in, lei-ah Topa nuamtak daitang thei dingin, niphate hunphate a sisian bangin Topa nangman gualzawhna zong piaksak ngiat ta in. Ka lungdam hi Topa, oh, pa banga nunnemna, pa banga thupi cing khuala, oh, thu tawh nuntakna a tu a tate tungah zong tua thupha, pa thupha zong Jesu ka Pasian na min tawh hong tung ngiat ta hen. Tuni ka hun ka vai khempeuh Topa, den ciang hehnepna, oh, Topa awte ka zak dingte hong Topa nangman satha hong sak ngiat ta in. Tuni-in ah a dah a kap, lungleng khuangai, oh, khi le nap nulte Topa, nangman khitui naptuite hong nulhulsak inla, nangman Topa hong kithuahpihsak inla, ihmu thei lote Topa ihmut theihna, an ne zo lo Topa dah le kap a, oh, pangpa lungleng omte Topa an nek zawhna tha zong gotsak inla, bangkim ah Topa hoih ka Pasian in na tate hong taisan lo a, hong oplumsak a, hong khuahtuah a, nong tonpih a, nong makaihsak tawntung ding lunggulhin a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Lungdam ei le, vekpi in tu kik ni. Khai le i hunte, tuni tak eite laka hatthutna hehnepna thangpi ding Sia Suan hi-in ah, ama i man ciangin ah la khat i din lamin sa ding hang a, tua khit ciangin ah aman nek le dawn mah om hi mah tawh. In tua le i hun zawh lungdam kohna aman hong nei ding hi. Amah tun Jesu min tawh a sam hi pah ni. Tuni pen Pasian in ei hong dong le bel tuni hisak nai lo dingin ah kilamen hang ei cih tua a masa in ah Pasian geelna ahihna pulak masa nuam ing ei. Thu masa ka gen nop in ah, nung in ah khua nungkum March kha sung khua om in ah, ka ciah kha a, kei zong va hawh kha in ah, man zong kong kha a. Tulai man i khahte pen a ni a kha a nai nangawn a, a setkan nangawn a, a suak linlian hi in, tua hanga zong Facebook ah khah leng mai kumkum sim a, hong suah toto, hong suah toto ci ni maw. Tua dan hi in ah. Tua na palian tawh zong, ulian tawh zong, ahi zongin ah gang a ci zong tampi om ding a, pu, pi, pi bel kici sam kei vak in ah, pu ahi zongin maw, pa ahi zongin ah, pi le pu cih i kam ah kizong sang ahih ciangin, tua hi in, tua lai zong kio kha in ah, palian pen, ulian pen, na lungdam, na thamuang in ah, a lungdam hangin zong a khitui luang, hong phawkna tate hangin ah zong phawkna zong a khitui luang in ah, pasal hi in zong hong muh ciangin ah, hiai lai-a om tate, Khaibuihte zongin ah, Thangte, Cingte, Muante zongin ah, U Kimliante, U Nauno hangin ah zong hong nuamtuam mahmah in, ngai hong it mahmah in ah, nunga khua ka hawh khak pen nakpi takin ah hampha kisa ngei, Pasian hang le note thukimpihna hangin ah khua ka ciah ka hawh khak pen angtang mahmah ing cih tunin hong gen nuam lai ing. Tua ciangin ah gina het lo in ah bangmah vaihawm theihna om ta kei leh tu ciang Tuimang Zion UPC pawlpi sungah zong a gal panin ah, a sem taktak khuate ahi hangin ah, a senior masa zaw deuh in ah hong koih lai in ah, tuni ciang vai haksa omte, vai khentat theih loh a lungkak omte zong kikuppih theih dingin ah, pawlpite in ah hong na koih lai a, tua tawh kisai in zong, i pawlpi ahi banah keimah mah ding zong pawlpi mi khat ahihna hih lai panin ah ka dahpihna ci diam aw, vaihawmpih theih om loh hangin ah amau innkuan tungah thapiak theih nadingin ah hunpha ka ngah a, tua zong ka lungkim hi. Hih lai panin dahpihna zong kong gen nuam lai hi cih tunin ahi nam nih thu masa in gen nuam ing ei. Zing ciang kei ding dih lo ka hih manin ah, i khua i hangin ah, i khua pan i paikhiat sawtin khuatang thu ahi zong, khuangeina ahi zongin, u le nau kizop dan ahi zong tampi takin ah mansuah in ah ka mu hi. Israel mite in Khanaan, ei lo, Egypt pan a paikhiat teh gam palakah na a man bangin ah thu i theih loh tampi omin ka um a, i theih zong a omte hangin ah lamkal ah kimansuah thei a, i phawk ding ka deih thu in ah a tom mahmah in amau ah hong gensak nuam ing. Pu Tun Khua Kam le a dam a ei theih dih ah, Pu Tun Khua Kam le Pu Hen Go unau sitset hi a, laigui zom hi in ah, Pu Tun Khua Kam suan sung pan hih lai a om pen, Zion Ka Pute unau, Zia Nu Donte, Pa Piang, Pa Lam Piangte, Thang Kap Mung, tua ciangin ah, na i Sun, hai, Zia Sun No, Wane Sun Note, tua ciangin ah, Zia Pa Tun Khua Kam sung panin ah amau, Pu Tun Khua Kam in ah pasal, ei, a dam pen pasal guk le numei nih hi sitset in ah, a tate pasal guk pen mi kithutuak mahmah, mi lungduai mahmah khat, a hehna uh a kithei ngei lo, a kitawng ngei lo unau pasal a a kiciamteh hi, Tuimang khuasat zawh. Tua ahih ciangin tua mah bang amau unau, amau sung zong tu dong mah omkhawmin nidangin ka neu in ah, Pu Tun Khua Kam sung teng pen amau bawng ci ni a, ei thei dia Pa Piang Eng Piangte tawh, Pu Hen Gote tawh sung amau en pawl om cin, khuadangten lawm an nek cin, om le zong tam mahmah e amau. Vok luang khat ni nih zong a zek ahi ve. A tawmten luang khat ni li a zong gai lo ve. Ko ni nga inn thum bek. Tua zong, ko a bel gen nawn kei ni inah. Tua amau a zek hi inah, a thai ni a zingte bei, ni nih hi le bei ciang ni li om loh phamawh pian inah, a ni thum ni ciang a vok luang khat go leuleu in. Tua zong tua nin gai ni ci le a gai di ahi ve. Tua pen an nek a meh hai le an hai hi lo inah, unau tam hi ei. A ki-eng mahmah hi ei, nidang inah. I nu i pa, ko zi diak bang pen, Pu Tun Kha Kam zi pen, ka pa ni hi inah gang a cih hi a. Tete tapa Eng Khua Thang, Eng Khan Thang, Eng Khua Thang bel zah bang, Eng Khan Thang zi pen kei ni hi leuleu inah, khang nih in tua hi inah ko ka ni le ka gang tuak ko ahih cianga. Tua hi in amau pen a ki-eng le kithutuak a, a kiciamteh. Tulai hi leh Zomi Israel cih hi lo diam aw. Israelte kithutuak mahmah hi ven. Mizote Israel, Israel thah ka ni, Ephraim thah ka ni e, ka ni lawm mah le ci-a Israel gamah a holompi a om mah hi ve. A et cianga Israel, Israel hi lo e. Hih banga kithutuak thei lo minam a om pen Israel hi lo ci e. Ei a ding Israelte, lo, Mizote kithutuak mahmah hi e, ei a ding maw. Amau tua dan hi inah, kithutuak mahmah uh, a ki-it mahmah, a kitawng ngei lo, a mel ci leng a neu hi lo. Tua hi inah mi lungduai mahmah. Tua Pu Tun Khua Kam ta unau maw, ei thei dan a ya, Pu Hen Go hi inah, Pu Hen Gote ka neu lai un za Kim Lian pa te pawl makaih tawh ko a inn khawng uah, a phaitam bo tung khawngah, mawtaw ko cin tun bel leng kici ta maw, ko hun lai mawtaw hi inah, tua singpei bawlbawl e, Thawng Khan Khual te pawl tawh hi inah, Mangbuk ciang teng ko uk hi inah, nasia taka i nu, ka lut suk, ka lut toh nau in tel mahmah e, tua tu a om nawn lote, tua dan din zong ngaihsun thei nawn kei liang in, nasia taka ka tel mahmah hi inah, tua hi inah amau za Kim Lian pate unau zong mi dik mahmah hi inah, tena hih tuni ang nusia pak U Kam Ngaih Lian, Pa Lian Kam Ngaih Lian pen zong a sih mana a taten tua dan a ci hi lo. A dik ngiat hi. Mi dik ngiat. Mi dik taktak. Tuate thanuam. Mi a thanuam om, a thadah om kitel mahmah maw. Pawlkhatte ni khat ni nih, kum khat kum nih kikhawl leng kitel mahmah inah. Tun amau pa tai cia kitel mahmah ding. Tua ciangin ah nek le dawn bawl zong a bel. Nek theih tuamtuam, sa tuamtuam, siah thau bel tawi kei mah tawh. A yang thang siah, lui sung pai, nga beng, aisa sawk, zusa, banga tehlup cia. Tua dan ciah cih nengneng khawng, sialei sang ci nei khua inah, zulei sang, zulei thang in, mi khuate cih dan zong nei khol kei, mi khuate nei sak kei mah ni, ei a gen ziau ni inah, sialei sang cih khat om e maw. Lui neu tungah sing khat dawh inah, tua a lai a kawng nei in tua zulei in, zulei le sialei inah a pai ciangah a awk dia cih khawng nengneng e. A huan khang khawngah cih khawng ahi, a bel mahmah hi e. Mi bel mahmah, mi thanuam mahmah. Tua ahih manin ah, ya, Pu Hen Go inah ta pasal a omte ei theih ding inah, ya Kim Liante, Haute pa le, ya, Thangte, Khaite pa a unau sitset hi ei. A papi uh a cih pen, kamsiam hi lo maw a taktak. Cih zong tuni inah hih lang gen nuam ing ei. Mi bel le mi thanuam hi inah, mi lungduai hi in, tua ahih manin ah Thangte, Khai Boihte, Kim Liante khawng a lungduai mahmah maw, Haute khawng. Duai takpi maw taw. Halleluiah. A bel mahmah uh ei. Kim Lian bang mi na ngen leh duai lua kisa, vaihawm ni hi lian ni na. A nu a mangngilh phial kei zong a maw, mi lungdamsak mahmah. Mi khasiasak ngei lo ve amau u sung nau sungin maw. Mi khasiasak ngei lo in. A yang no khang khawng ciang mi khasiasak khawng a nong om khak maw le, kua ta nei ua kicih kul lo dia. Tua ahih manin i pate pen mi thupi, i nute mi thupi hi. Ama a khekhapte zui ding hi hang. A gen bek si lo ding hi hang. I pate cihtaknate a zui leh a khekhapte a zui tenten thei dingin Topan a tate thupha hong piaksak ta hen. Mite in zong eite tua bang hong gen theih dingin i gamtat ding thupi hi cih zong a kipulak hi, amau bek hi lo in ah, tunin hih tawh kisai in gen hing. Tua ciangin ah Paliante, Thangte innkuan pen, UP Sianglut pen 97 na, sagih hi in ah, Tuimang a ka om lai hi in ah, nasia taka ko cialpi bawl, Sia En Cin Pau hi a le tua tak. Sia En Cin Pau ko in ah hi in ah, ko kithuah khawm hi in ah. Bawl a, i pawlpi hong lut hi in ah, amau zong tel taka hong lut hi in ah. Tua pan a kipat pen, pawlpi sungah pauban a om lote hi ei. Pawlpi it, citak, tua ciangin ah pawlpi zong sepna bawlna ah pau peng lo, te tua banah amah zong mi lungduai ngiat ahih cianga sia le upate i muhkhelh ding, zakdah ding, thu gen lo muhkhelh ding, gamtat cih om lo in ah, thukhunte a zui setset hi ei cih tuni in ah gen nuam ing ei. Tua mah bang hih lai zong Thangte maw, zong tua dan a om setset hi in ah, amau a kinemkhiat hi in ah, hihna khempeuh ah a pau uan loh ding a ut lo hi ei. A dangten nong theihpih kei uh a leh, gentehna in ah huhna tua lai kipia ding hi ci leh zong a mangngilh lo a, a pia tangtangte hi ei. Tua ciangin ah sem le bawl om le zong a delh tangtang hi in ah, Saturday thungen an vak a tam vak pente hi ei, a nu Cing maw. Aman a om loh cianga kei a ci pahpah hi in ah, Sani ni na a sep leh Pasian nasemte dia sum a koih tuam hi ei. Amau innkuan maw. Hih pen Saturday ni pen uva tham a ka sep pen tua ding hi ci-a a khol ngiat hi in ah. Tua ahih manin ah thupi ei. Siate zong pai cianga a thuzi Nu Cing Boih in Monster hong piak leh, Pa Thang Go Suan Thang in Red Bull i lian ahi ve. Halleluiah. Takpi. Khat in khat hong piak hang a lungkim lo. Hih kei piak hi pen amah hong piak hi sang in ci kei. Kei bang a ni a duh ka hih cianga maw. No hong piak ahi nak le dawn lele, Jesu min tawh ci in ah. Dawn in tua bang ahi tenten hi ei, piakkhiatna khawng a inn khawng. Tua bangin ah mi citak hi in ah thupi mahmah uh ei. In tua ciangin ah amau innkuan tawh kisai in ah zong thu nakpi tak a beisa in ah, Nu Cing Boih bang pen a nu le pa sawt lo ang, kihal lo ang, tua hong nusiat vatte zong nakpi takin ah kitutpih zel in. Tua lai-ah Pa Thang i thugen miten a san theih mahmah khat hong gen ning ei, kei tua hong kigen. Thang bel thugen siam taktak sa veng aw, ci in ah. Akno a sik khak a, a sung pan vau vet lo, tup sawm vet lo, se lawmlawm a cih tawh kikhel ci ve mah. Halleluiah. Se lawmlawm a cih pen amah a sung pan a nak tai mahmah pen, aman zong thu nak hilh mahmah sangin tua tawh akno sik lum nawn lo a kikhel velvel ei. Na si mahmah sam vaw. Tete khat om lai. Kei zong hi sa ing. Ko innkuan hih bang ka tuah uh pen nuam tak kei leh nong om uh ka lungdam mahmah hi. Inn kicing, mun kicing, tutna hoih ci-a ko siatna a tuak hi lo hi ung ci thei e maw? Mawtaw, inn kicin man a siatna kituak hi lo e. I tuahteh i inn i lo i munte hong en lo a kituak hi. Tua khawng hong gen pen thuthuk mahmah hi. Amah ciamnuih zong siam ahih cianga gen theih tuamtuam tawh gen ahih cianga, tua hanga ei i nuihsan zel hang a thu ngaihsun leng thuk mahmah ei, na thugente maw. I lungsim ah, i sungtawng dong hong kheuh thei a, thu gen thei mahmah inah, Thang bel mi maimai hi kei ci ei cih tuninah, Khai Boih zong ahi zonginah, Cing Boih ahi zonginah, Muanmuan ahi zong no a tuninah, a deih loh penah inntek nasepna munah ahih man note kong gen a, tua banah a sanggamnu Siam, Siam mai na, Siam hi mate. Siamnu maw, numei hi inah, nungak a neu, numei, a nungak lai khat om inah. Tuimang Zion UPC a dia a kizang thei mahmah hi. Sunday school siamah semin zawh cih taka zo. Mucu siamah semin a pattah zo mahmah hi. Naupang 40, 50 pen amah bekin a uk zo setset hi. Zani ka thu, ka vakna ah, ka thungetna inn khatah a tapa maw, ka thunget kipat dih ciangah a nu in sat vet lo a, a ciah khut a kawk a nih vei a kawk leh a kiangah tusak zo ei, tua nu zong thupi sa ing ei. A mi bel gen kei ning, hi Nashville ei mi hi inah. A tapa a phe mahmah ding, sangkah pan kum 6 khawng sangkah pan khat ahi ve. Vau zong vau lo, amah a kidiang ding a thu ngen ni ka cih teh, thu ngen ni samin a tapa pen a khut nih vei a kawk leh a delh phe mai a kiang tu lian. Tua zah donga, tua zah dana khang san, mucu sang naupangte maw, amah kaih zo hi. Tun amah sang Tedim ah Bible study, short term Bible study seminary a kiphotna ah kha thum ding hi inah, a sin laitak hi inah, tua a sin laitak ahi hangin siate inah theisiam ahih manin ah va delhto thei maw, va delhto thei tung nai kei maw taw. Tua hi inah nakpi takin ah amau innkuan pen pawlpi a ding a ki-angtanpih hi e. Nakpi takin khua zong a sanggamnu inah na na semin na citakin ah, pawlpi nunga ka ciah pawlpi mite in zong a na gen sitset hi inah. Bangbang ahi zong hih zah a theihtawp suah hong pang pen a kilawm khat bekin sum pia leng hoih lo ding hiam ci inah nungkum lamin hong dong inah, hih pen piakhuai hi cih pen kei zong ka na thuk pah a, pawlpi in zong tam kipia zo het lo inah tawm khat khasum danin theih nei kipia ta hi. Tunin zong thu ka gen a, Pasian nasep i cih pen maw, a om mana i sep pen Pasian nasep kici lo a, a om lo khat i sep teh Pasian a omsak Pasian hi mawk hi. Tua hi ciang amah zong sum le pai a om mana a sem hi lo, itna tawh veina tawh hong sepkhiat takte Topan lawhcinna nei in, amah mi citak mahmah hi inah, naupangte a hilh thei setset hi in. Tua ahih manin nakpi takin ah amau innkuan thu tawm khat thu masa in hong gen nuam ing. Hih teng kong genna pen siatna tawh kisai a tuak innkuante i tangthu a tom cinga ka kaihkhop gen ding mah ka tuat hi inah, innkuan vai, pawlpi vai sia i cih leh zong ahi ding mah hi. Amau innkuan tuah leh pawlpi tut ni ahih manin ah ka gen ding mah in a kilawmsa ka hih man hong gen mah hi ing ei. Genkhelh a om leh note le Topan maisak unla, a hoih khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing. Hong dingsak dah mai ning. Inah tutsa inah ngek bawl zel ing inah ken tutsa in ngaihsak unla. Ka kiginna khat laih kik ing inah, Lai Siangtho Thessalonika masa, laikhak masa lian 4 a neu 13. Sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia ding thu na theih ding uh ka deih uh hi. Bangci ding cih tua a simsuk ning. Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong pai kik ciangin amah um a, a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Pasian sungah a si mite hong pai ciangin ah hong thawhpih kik ding hi, hong tonpih ding hi ci i um hi, ci. Mun nihna Lai Siangtho sungah Rom a lian 8 a neu 28 pen i thubulphuh hi ei. Lungdamna i tuah ahi zongin, haksatna i tuah ciangin zong hih gen loh phamawh i lungsim ah om pahpah in ah, tua i theihsa, i zaksa thu pen tuni hih zong gen lai ding hi. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap. Amah a it, halleluiah. Tua hi ei thupi. Amah a it, eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Pasian a it mite bek ding hi tua. Mawk deih kaih gawp thu hi lo hi ei. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in hong sap mite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi ci hi lo ei Lai Siangtho in. Amah a it eite adingin ci sese ahi ve. Jesu a it dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Amah a it ci ahi ve. Tua hi cianga hih pen i deihna teng la a mawk kaih gawp theih hi lo hi cih tua zong gen nuam hang. Hong hanthotna tomno hong gen lai kik ning in ah. Sihna pen Pasian bawl hi a, nuntakna zong Pasian bawl hi. Kamsiatna i cih, khanglui pau in ah kamsiatna, kamphatna ci-in ah, ei pau, Lai Siangtho ah bel, hamsiatna ci diam aw, tua hi kei leh hamphatna, Pasian thupha ci diam aw, kamsiatna, kamphatna i cihte laih leng zong a kingah hi. A kigen kha thei hamtak ni kam in ah, i pau zuizui in ah, kamsiatna zong ci kha zel ni in ah. Leitungah pen nu mel thei lo, pa mel thei lo tampi tak om hi cih tuni-in ah khatna thei phawksak nuam ing e. Nu mel thei lo, pa mel thei lo a, nu khatvei beek mu nuam sing, pa khatvei beek mu nuam sing, an khatvei bekbek sawkkhawm nuam sing ci-a thu ngen a khitui luang tampi tak om e. A deuh in ah phawk kei ni i cih hangin ah i kihehnepna hi a, nu ni pa ni kum symbol i ve. RC ten Parents Day ci-in ah kei bang tua hoih sa kiu hi ngei. Nu ni pa ni bawl lo, nu le pa ni ni khat, kum khat a ni khat bawl ziau. I gen ciang la nu le pa tonkhawm veve maw. A iang tua pen a hoih lo cih, a hoih hi vek hi. Ka gennopna, thu um mi khempeuh in phawk kei ni, mangngilh ta hang i ci zongin ah nu ni pa ni i phawk loh phamawh ei. A damten la phawk ei, a dam loten la phawk zaw kan lai ei. Ai tua lai a phawk ciangin pawlkhat ten bangbang ahi zongin ka nu mel tawm bek thei nuam sing aw, ka pa mel tawm bek thei nuam sing aw, ci-a nu mel thei lo, pa mel thei lo, leitungah million, billion 7 a om hi ta hi ve tun. Tua lakah tampi tak om hi. Sia Go Khua Thang Mawbi ah a pa Thang Za Do, Sia Thang Za Do Tonzangte 2000 kum a si in kei Zangkong ka om laitak ahi ve. Zangkong ka om laitak hi-in ah, tua lai-ah Mawbi ah siat veh a, siat tutpih dia paito kheukheu. Sia Buai in hun zang. Sia Go Khua Thang in inntek thugen gen ta hi ve. Sia Go Khua Thang a thei tam lo nawn kei nin, tu laitak New Zealand hi lei koi lai le. Om ve aw. New Zealand maw? New Zealand ahi kei. Hi. New Zealand hi lo, New Zealand. Tua lai om maw? Sia Thang ci a fai sia buka zong. A zinu di ve. En leu cin na mai ve. Ei Tonzang section zong siang sem ngeina, ko na zong tungin tua sangkah lai khanna ngah a pa, milim khat hong pua in ah, i theih theih teh a sungah camera, lo, battery om in ah, tua i aw khat mek leng hong pau kuau hi ven maw. Tua khat hong pua e. En bel lamdang sa lua. Bangzah kum pawl ahi tam maw, 80 le 90 le cih khawng hi inteh maw. A kum zong tuattuat nawn dah nin ei cih zahzah lah no zong nel tuan lo nin heu te maw. Tu zingsang zong Pa Lian ya a Nu Nim Thang nu kum ka kidotdot uh le tel om lo cia. Ei cih zahzah hi lel ei ko ci-in ah. Kum tam mahmah ta maw. Tua in ah ka gen nopna a man tuang tu tawi in tuang sem ngei ei ve. Hmawbi ah, Pa Zang, Tonzang a om hi dah man Hmawbi ah i pawlpi a na sem in, pastor sem in, ko Zangkong pan a paito in ah siatvehna hi in. Hun piam man thu gen in. Ka pa bel ngai lua ing, kum 71 khawng mah tua dan mah a dam ai ve pa. Ka pa bel ngai lua ing, kei tawh kithuah phat deuh in maw, a sia zong ne khawm, a lim zong dawn khawm, na zong sem khawm, cia gen, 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 kap zel, gen zel, kap zel, gen zel ai ve. A paiten zong khitui kiluanpih ai ve. Na kisakpih mah. Sia Buai hong dingto. Sia Go Khua Thang, Sia Go Khua Thang mai, Go Khua Nang le Go Khua Thang sia om in ah lawhhak mahmah e. Ei pawlpi sia a kinai tam peuhmah e. Nang Khan Pau om, Nang Sian Pau om, Nang Do Pau om. A vek a pau ve, a laita bek kisam in, hi lo khialkhial in. Sia Go Khua Thang amah tu en phei. Nui le lo. Nang na pa kum 70 ki tawh hoih taka thu gen khawm, la sa khawm, an ne khawm, nuamsa khawm. Kapna di thu om peuhmah lo. Ken ka pa mel thei lo ci mawk hi. Tua takte mi khempeuh in lamdang sa i ciang khut beng lian Sia Go Khua Thang zong men ngam nawn kei ve aw. Halleluiah. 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 Topa in a tel thei ding thupha hong pia ta hen. En pen siatna kituh lo. A yang hong leng. Kamsia pen dingah thu a ngen kuamah om lo ve. Ei teng lakah maw. Ngen lo lua kisa i vengte kampha le i hehsuak lai liang. A ngen lo penpen zong kikhawm ngei lo penpen ci lai maw, en mui hui phan thei maw. A kikhawm zong, a kikhop zong, a kikhop lam zong ka theih lohpi a hiate uh bang cia le zong singnuai khawngah bia tampipi dawn lai va cin haza phei lai maw. Siatna ngen lo lua kisa. Tua zah dongah mihing lungsim a mai. Ahi zongin i nget loh siatnate ama utna hong lengin hong tu mawk ahi. I nget het lohna tampi tak a hoih zong Topa in hong piak mah bang a sia tampi tak zong hong tung mawk e. Tua hi cianga a siatna kituh lo i nget zong hi lo, antang thungen, sinuam a antang thungen khawng i om hia le tu lai khawng? Om sam lo maw? Damnuam lua kisa vitamin a tam theithei ne. Siamah, ya, i Nu Dim i vitamin zuakte bang tang 40, 300, tang khat bang zah. Nga, 40, 300 ci leng. Li mun pek giat maw? Li sil li tung sen ni pek giat. Giat mun thum. Ei sum in ah 10,000 bangzah, tuat thei lo maw le no? Giat mun thum 24 mate. 32. 30, giat mun li thum nih. Giat mun thum 24 mate. Tang khat 30,000. Hi sen ai. Tua a lei taktakte maw a dam nuam mahmah cihna ai ve. Halleluiah, ken neu a lei teng thei kai. Tua na tal vua zong thu hong suak kiau ei ka a zatang mel khong maw ken thei lua. Ka pau loh, ka tak, kam a tam loh hang ken mi ka theih. Ka zakzak ah sawm ah khat zong ken gen khia lo e maw. Tua ciang nungakte bang na lawm ngai ung gen leu si ken gen khet lo di. Hong ipsak di. Muanhuai mahmah kai ve. Tua hi cianga a si baih dinga a si nuama antanga thungen kuamah om lo. Amen. Khanto mahmah ding, tusawn sawn khong mu ding ci hi mawk, Lai Siangtho zong tusawn na mu ding hi ci ven. Thupha kong pia ding a maw, na tute mu ding, siam ding hi. Jerusalem nopsakna hong tung ta in ci se, Late 128na 1 pan simsuk le uh cin. Ci setset ahi ve. Tua hi ciang a kua khansih nuam mawk ding. A yang a kum 71 pen Lai Siangtho khansih ci lo, chairman pa zong sim khin maw. Kum 70 mite nuntakna ci. A dam mahmahte bel kum 80. 80 val a damte bel a val ahi ve. Uva tham. Pasian zia ci ni. Tua hi ciang a siatna i kituh lo a hong tuak lakah no pen pa kum 71 a dam, vak thei, hopih thei, sumkhak thei, lungnuamsak thei, zato paisak thei zah dong a hong tawisang Pasian tungah lungkim ding hi ta ei. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. Na pa pen ei a hi lo ahi ve. Topan hong kop ahi ve. Ei a hi leh damsak dih ve a. I neihsa leitung maw, sawltak Paul in khualzin bang lel i hi a, pemta bangin na kingaihsun un ci maw. Ka lungsim nuamsak taktak hi ve. Hih leitung pen pemta bang om un, ngaihsun lel un, Pasian nasep ding hanciam un. Na neih, na hun neihte uh Pasian a ding zang unla, na neihsate uh Topa a dingin piakhia un. Hih lai-ah a kip ding om lo hi ci. Tua ka ngaihsut ciang, aw, hi luai Topa, man luai. Tunin leitung pen i khualzinna hi inah, na pa kum, Pa Lian pen, U Lian pen kum 70 hong zinsuk vat dan ahi ve. Kum 70 hong poto dan ahi ve, patung bang hi le maw. Patung ka cihte, ya patung hi lo, tua tungtuna po patungte hi ei. Pa maw, ko in patung ci sese inah. No bang, a min bang ci a, pateh ci lel maw ta. Patung mah ci bang tua a lim mahmah e, zan khua ui leng a tui a lim mahmah hi tua zong. Ei lopsop ui khawng tawh lim lo e an maw. Hih lam i tun ciang bel lopsop ui tuisa khah, khah nih, khah suk, en en man lo, en en ngap nawn lo ciang, khah suk khah nih thum li nga mi nei. Hoh lim zaw lai maw. Hih lam an huan bel a baih dan. Kuamah ui nuam lo ahih ciangah, hih ki-ui ngei, hihte ki-ui kei. A tawpna sial nek thei lele, sial nek o ci lai maw. An huanten sial nek o cih dan le sial peh suk hi lai ve. Hei na ta. Hihte khong ki-ui ngei lo, sial nek hi cin. Tangkha maw a kisial neknek hi ta ve om taw. A huan a la ne, kampan la ne, hong paisuah la ne, hong paitum, a gah la ne, a kung la ne, a teh nangawn ne lai maw ba. Tungthang nu bang tangkha bai. Sia teng vak thei peuhmah, la kha ta buangin, la thak ta buangin, a kha tawh a thak tawh. Tua hi inah. Pasian inah kum 70 hong kawm ziau hi. Tua ahih maninah tuninah ute naute hih lai-ah pathangte pen mi kamsia hi lo hi uh teh. Mi hamsia in kituat lo ding hi uh teh. Leitungah a kamsiat tawptawp penpen a tuak thei, nunmel thei lo, pamel thei lo tampi om lakah note mi kampha, mi hampha Pasian thupha sang hi cih tuni-in hong pulak nuam ing ei. Tua Topa minthanna ngah ta hen o. Tua Topa Khazih in minthanna ngah ta hen. I tel mahmah kei leh maw, siatna i tuh a teh a paite nangawnin zong maw tha pia lo. Nu vaw lawmlawm maw. Cingvaih bang a na khal lai a, nu vaw lawmlawm maw, khatvei mahmah na pan na nui a masa zaw. Na pa hi. An kei zong ka dot dan khial maw. Na pa cin na nui hi le masa zaw ci leuleu hi ciang. Nun masa zaw in tate a pa hi. Nung mahmah a na nun nusia tun na pa hi leuleu maw taw. Nang bel thuak zo hong sa tak ci maw. Tha pia un ci Lai Siangtho sungah. Joshua na mite tha pia in. Halleluiah. Pasian tate pen tha kipia dih ve. Kikhanemsak ding hi lo. Kal ken hih zong ka kha, ka bangci dam a, ka lungsim nomsak mahmah hi, na mite tha pia in ci. Topa nu pakhat pen bangzah a ki-it hiam? A sikhawm velvel dinga nupa khat a pian hi a, a paikhawm ding hi zaw hi, ci a tha i piak dih ve tu hun laitakin. Ahi na, nupa khawng a paikhawm nuam hi. A hang in ah i kingaih lai khawng in ah ka laisai hong ngai mahmah ing ei, na sihsih nang sihpih ding. No bang kici ngel di veu cin, Thang le Cing bang maw. Ken ah na tuak leng tuahpih ning. Bawng na zon leng zonpih ning hi phial ahi ve, Thang bang pen. A sung dite bawng hau ci tel luai ciang maw. Tua hi ve. Jesu zong tua mah hi ve. A yang tu ciang tua ci lo ci maw. Numeite bang deih lo khat om leh a lengna, a sigal, a zi, a gal, tanghial kua lem tuak pen a le ci pahpah ci e tu lai papite. Tua hi ciah tua nupite pen sih baih ut lo. Pasal nungah siamtang ding a thungetna uh ve. Ka zak dan a bat leh amah pai masa zaw hen hi zen ahi ve. Thu a nget uh teh amah pai masa zaw hen. Amah cih ciang kua a gei-a te khong hi thei maw, lauhuai mah. Na tua ci, ei a te bel tua ci kei uh ci mate. Ei a te bel tonkhawm ding ci se. Tonkhawm lin. Nupa khawng maw, a taktak in ah a tamzaw tonkhawm nuam mah hi. A nung a sawtpi haksa thuak nuam lo. Si le si khawm ding, dam le dam khawm ding. Khat guak saupi tak nungta velval khat pen pai baih mahmah cih pen leitung a ding zong kamsiatna kituat ahi ve. Tua hanga India gam a bang, India gam buppi hi lo, Kala bang minam a khatte, a minam min mang hi leng in ah a pasal a sih le a zi tawh hing vui. William Carey in ah kum 6 sitset hing eina man lo hi ve aw ci-a a si zungzung cianga zo in ah tua tawh a kihing vui nawn lo hi zen hi. Tun nung mahmah khawnga hong nusia i pate bang, kei bang ka gen ngam ning in ah, ka gang, ka ni nem Ngaih Cing hong nusiat, hong dam, in hong paisan tak ciang, hong sih tak ciang ka gang in Lian Cin pen na sa luai cianga a om nading a lungkimna om lo. Tutna zong lungkim lo, inn sungah zong lungkim lo, lupna zong lungkim lo, an nekna zong lungkim nawn lo, meikiangah zong lungkim nawn lo, hisa thei nawn lo, leitung a bat a bei i cin vakvakin a lungsim mawk gawp e. Tua tawh sawt nungta nawn lo a hong nusia e. Hong nusiat ciang aw, a tate mahmah a in zong, kei mahmah in zong aw, tua zah gang pen lung neu liang ahih leh a tua cih pen i van zang zaw hi ci-a kihehnem hi ung ei. Ka cihnopna ah tuni-in ah, i nuntaknate pen ei a hi lo, Topa'n hong kop. Tua banah leitungah siatna tampi tak omte i nget hi lo napi hong tunga numel thei lo, pamel thei lo tampi tak om hi. Tua zah lak pan ei pen numel thei, pamel thei a om i hih manin ah hampha kisan hi. Cina tampi tak om a, a hiang Jesu in cina tampi takte damsak lo ahi ve. A damsakte bek a kigen ahi ve. Siluang kum 20, 38 cihte a dam a na amau bek hi lo. Tua hi ciangah tunin leitungah hampha tampi tak om, hamsia tampi tak om lakah nang a hampha na pa khak pen Pasian thupha ci-a tha la a, kamsia kisa lo a, a paiten zong tha pia a, baw, tha pia a, tha kipia dih ve. Sia Do Kham in nidang kong hilh zel e. Dammawh veh siam lo ci a man. Dammawh veh phei in a et ciangah gimsa lua, dam melsa nawn vet lo. Tua ciang bang ci, nu vaw na gim taktak mah uh e te maw taw, ka galzak uh sang na gim zaw hi lo maw? Hih val gim leng i kibuak suahta kei ding maw ci hi ci. Man na pia a tha pia lo. Dammawh veh siam lo. Sia Tun nih hanthawn, a hanthawn pa khitui luangluang cih khawng zong hi thei nawn lo. Tha kipia ding. Amen. Khat veiveite a hanthawn dingte khitui luang damdam thei maw? Tua ahih manin ah tuni in ah tha kong piakna lah hi si, tete a man lah hi si, tua bang a nungta tate. Tuni in ah i nuntakna pen eima khut sungah om lo a, direct tha a sem Jesu khut sungah om ahi ve. Topa na sem ahi ve. Pasian ta taktak na hih leh tuni in ah Pasian mawhsak thei lo in ah, Pasian in ah ei pen menta hong semsak ahi ta ve. Menta le menta mi a tel tam mahmah ding hi ve. Korea ka khawng nak uk thei ngel hi vau cin no teng bang. Kei bel zatlan khawng in khem zo nawn lo. Amen. Zatlan khawng in khem zo dek nawn lo. Menta pan lel dektak mite in hih nak hih mahmah, ven dente khawng nak liam mahmah. A ianga, a den cianga, a zo ding i theihsa hi ve. A lel dia a liam hi lo, a tuk hi lo, a kideih. Tua ciang eite zatlan a bawlpa direct pha tha pen Jesu ahi ve. Halleluiah. Aina, na nuntakna a lampi hong soihsak hih pa pen pa, a iang, Jesu in Pa Kam Ngaih Lian ci sam kei vakin maw. A min pin lo mai ning aw, Jesu dan in ang lo mai ning e. Pa Kam Ngaih, e lo pa. Topa hih na u Cin Pu damsak in a cih dan khat a. Hih na u Kam Ngaih Lian ci kha dekdek in a. Kam Ngaih Lian pen tua za kum in suak ding a. Tua za kum in a suak ding a, tua za kum zi nei ding a, tua ciangin ah ta nei ding a, Go Suan Thang kici ding hi. A man thei luai ve. Tete Khai Boih, a US tungte gel ciang ne. Khai Boih in piang ding in ah, hih gel US tung ding a, tua za ciang a cina ding in, a iang si pah lo ding a, a tate dollar ne ziahziah lai ding. Topan ci khin e. A tate dollar nek a lung uh kim, a lungkim huai tak ciangin kuamah buaisak loin amah ka la ding hi ci ama i director sep hi ei. Tuni zong inn a gen kai ve. A sih pen kuaman thei lo, a nat kuaman thei lo. Kei zong khualamte tawh kio, ka thei kei uh ci. Bang hang, aman a nuntak lai maw, na hoih a sep lai zong na sia sem lo mi buaisak. A sih ciangin zong mi buaisak vet lo dingah amah a thunget hi ei. Tua hi ciang amau innkuan tawh a hu bei ziau. Si ding pen mah, buai mahmah zong deih pen ahi lo om thei e. Tua hi cianga hih zatlan a sem pen, hih director, i nuntakna director a sem pen Topa Jesu Khazih ahih manin hong sepna bangbang sansiam a, tha la a, kap nawn lo a. Amen. Kap lo ding cih om thei lo. Kap thei lo ding ci lo ei Lai Siangtho in. Kap lo thei ding ci maw Job thawng no in. Lai Siangtho in kihehnem un, dah lo kei un. A upna a nei lote bangah dah lo lo ding, dah ding maw. Ka pa si ei la, lungdam tak ei cia mawk lamlam la hi thei lo ve. Mi khempeuh cia ka pa si ka lungdam tak ei cia hi cia um leng min thei dia i dinmun. A iang kidah ai ve, dah lo lo. Bang hang, eiten muanna nei. Eite hong kem Jesu. Eite nuntakna zatlan hong suaisak Topa Jesu ai ve. Eite tungah director hong sem pen Jesu Khazih ai ve. Halleluiah. Menta mi khawng a sih, a lelh dektak hang, no khitui luang nai ve vua. Hih tui luang. Ko ka naupangte bang khat bang pen nidang a neu mahmah lai in ah 10 hong tun cil lai a, zatlan khawng en le maw. Movie en leh tua naupang ka khawng en kap a kibawlsia khawng om leh, tagah khawng Kawlten bawa miat zia cih dan nam khawng en leh amah kap kap e ci. Kap lo ding hite a kibawl tawm ci leng um lo. Kei hai hong sa zaw. Tun a theite kei pil hong sa zaw. Amen. Halleluiah. Tua hi ciang i zatlan pen suai pen Jesu Khazih hi ve. I nuntakna hong suaisuai Jesu Khazih hi ei. Mawhsak theih ding hi lo. Siatna i tuakte kimawhsaksak e, innkuan khawng kimawhsaksak. Tua ci kha leng, tua ci kha lo ve cin. Nang hang ai ve. Kicici thei ve. Hi tuan lo. Zatlan a suai Jesu hi. Topa theih lo a piang Khat zong om lo hi. Tua ahih ciang kimawhsak lo ding, tha kipia ding. Mi khat in Pasian mawhsak mahmah. Papi khat vak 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 i cianga, a i det cianga mai pum pen gol sa lua. A hangin gol a sak bang hang, a kung neu sa lua. Pasian zong lawmlawm, maigui hi cia bek pha a gah hi cia cia luaisak e au. Thuman kei. Mawngkung lah, mawngkung lah hi cia pha, a gah hi cia bek pha. Mai le mawng pen kilaih hen cia Pasian mawh siatsiat e maw. Amah zong tua cia mawh siatsiat leh ken kawlzang kim, nahnuai kim ding khawng a um maw e maw tua pen. Keimah in ah khatvei gim lua in ah mawng nuai ah tawlnga sallupa ihmut leh mawngtang kia in a talkha ci e ve. Amah linglak a khoih le mawngtang in a kha. Aw, Topa, khial lua ngei kong mawhsaksak. Mawng gah mai cia, mai cia pha leh kei zah a si ding ka hi ve. Pasian gel maw, Pasian sep bangbang maw, na sansiam le, i sansiam le, a hampha hi hang ei. Mawngkung le mai gah le mawng gah pen a gui tawh a man uh Pasian ui phanphan e, a bawlpa ui phanphan e. A bawlpa khialkhialsak e. Tua laitak amah tawl gim tai cianga nuamtaka thallup binben a om le bel mawng gah in kha keuh in ah khua phawksak ahi ve. Tua in ama cih danin Topa na hei vat leh mawng tung pana sangpi pana mai takpi khat kiasuk a, a tal tawh a veka muat suk mang dih mawk hi ven. Tua ahih manin a na khempeuh a bawl Pasian, Topa sepna, Pasian a it a tate ci hi. Eite a dingin na khempeuh, a piang khempeuh Topa a hoih lama sem hi a cih tua hi ve. A iang Pasian na it kei a, thu na nget ngei kei a, Pasian tawh na kizop kei leh a hoih om thei, a hoih lo zong om thei. Hih lai-ah i ngaihsut mahmah dingah, ahi zongin ah Pasian it taktakin thu ngenin nihvei thumvei lungsim kitam kham zana thu na nget a, na nget bang hong pai kei a, na nget bangin cina hong dam kei leh Topan ei a ding a hoih zaw sem hi ci-in telsiam ding Topan deih hi ve. En cina khong, Topa ka pa hong damsak in, ka kimuh loh uh sawl lua hi zezen hi ve. Kum 14 ka tangval neu cil a kipat ka paikhiat tu dong ci. Kimu thei lo ci. Thu nakpi tak ngen. Siate cial kei. Lapgip tampi pia kei. Dam lo. Tua takteh a tua zah a ngen mahmahte, thunget a la mahmahte, siate lapgip piate, ka pa dam nading ka cia, ka tang, ka tua uh dam nading cia khaici tampipi a tuhte pen hong tangtun loh ciang pukna in kinei thei mahmah hi. Tua pen pukna ding hi lo a, Pasian tua zah it a, tua zah a thum a, lungsim tamkham a zong na hih manin tua banga zawh nungah a tangtun kei a, nang deihdan a tangtun kei leh Topa na itna aman hong dawng hi a, nang deih bangin dawng hi lo a, aman a hoih zaw ah hong dawng ahih lam i phawk ding deih mahmah hang. Topa minthanna ngah ta hen. En tua hi lo, a laisai kei bang tukum a sawm a khat man tak pia zaw a, a val bang pia liang a, a piate bang a val sak la a, siate zong thunget ka sap kum, umbawte zong ka sap kum, an sani thungente zong ka sap kum hi a, hong dawn loh bel Topa om lo hi. En ci thei hi. Tua hi a lauhuai mahmah. Pasian a it tatta in a nungkikna, backslide a neihna tua hi. I itna pen man ahi ve, i khaici tuh man ahi ve, a hiang na deih bang a tun lo ciang en lungkiatna i neih leh ei a khial, Topa a man. Tua pen i lungkiatna, Pasian pawlpi muhdahna, Pasian muhdahna ding hi loin, Topan hong nusia lo ahih manin ko a ding a hoih, ei a ding a hoih zaw piangsak hi ve aw ci-a i san nadingah, i kip semsem nading ahih lam tunin tua Lai Siangtho mun tawh kihanthawn hi. Topa minthanna ngah ta hen. Gen nop tampi tawh khawl ni ei. Tua ahih manin ah kum 70 pa nei pen tunin lungkim ni, kap nawn kei ni, kap leh zong a sim a thamin i phawk ni teh khitui luang keuh ding, tua bel phamawh lo. Ahi hang a tha dah lo ding. Na sem zaw kan lai ding. Halleluiah. Biakinn a zah nih pai ding. Amen. Halleluiah. Aina sawma khat a piah nangawn a mansak zaw ding. Praise the Lord. Aina ka pa siate sa na zong sep kul nawn kei cih thei hi lo. Ei a dam laite a dingin ah step kal khat nung nipi a Pa Muan Len in kha nang semsak. Hih cih hong hihsak in a bang ei tam maw ka cih leh kal khat suan maw ci se. Kei bang kal khat suan Topan suansak thei in ah awl cheng thei ta kei. Halleluiah. Ka sep ngei theih ngei lo khat ken awl cheng thei ta kei. No zong chengsak vo, ken 20 bang la di. Ka hih khen leh la non returnable. Sum kikhiat kik lo. Halleluiah. Tukum kal khat a tawm pen suan tek ding hiam? Tua ahih manin ah tuni-in ah hih bang haksatna i tuah ciangin ah i upna a kitehna hi a, i cihtakna hong kilatna hi. Maw, i dah ni cianga Pasian bangzah it, hihte innkuan Pasian bangzah it cih pen min hong pi dan hong tehte ve, pi ciang. Hihte innkuan bangzah Pasian tawh kizom cih pen min hong tehte ve. Ei theih lo hang. Tua hi cianga kha kun lo ding, tha san ding, a zah nih-a kikhawm ding. Amen. Nunglam Sunday bek kikhawm le tun Saturday and Sunday. Amen. Nunglam Sunday kha khat a khat vei kikhawm le tun every Sunday. Halleluiah. I vekin every Sunday bang ci phial leng a ut hi veng aw. Cialpi bang dan hi lo ai te, tua teng ci ni na, lungdam ei, chairman pa hun am ni. Khai le i vekin a ding to ni na, laitel sa in ah, hiah siapa i thungetna tawh hunte khak hi ni. Nang kong deih tawntung hi cih maw? Nang kong deih tawntung hi. Lungnopna hong pia thei. Lungnopna hong pia thei. A dang om lo. A dang kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Nang kong deih tawntung hi. Naitak kei kiang. Naitak kei. Zenna hong zo lo. Zenna hong zo lo. Nang nong nai ciang. Kong deih hi, nang kong deih hi. Nang ngen hi. Topa, Pa Kam Ngaih Lian hong nusiatna hangin pawlpite in dahpihna, itna tawh tutpihna tuni-in ah a tate, unaute hih lai-ah Topa ka neihpih uh a, hunte patpah tawp dong kithuahpih na hih man nuamin na tungah lungdamna hong ko ung. Zingah thai a vai hih tawh kisai neihna tampi tak om lai ding a, khualam ahi zongin hih lai mun ahi zong om ding ahih manin, hih mun khempeuh ah Topa nangman na Kha Siangtho hehnemin an ne thei, tui dawn zo, an ne zo, ihmu thei dingin na tate thupha hong piaksak in. Hong piakkhiat nek le dawnte zong denteh zang ding hi ung. Cidamna, ludamna hong hisak in. Zan sung hong kemin zing ciang khuavakte nuamtak hong musak in. Ka tup ka sawmna ka gelna uh sang a hoihzaw a phazaw in zing ciang hong kalsuanpih lai ta in. Hih thu khempeuh a nungta Jesu Khrist na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei le.